Centre LAMPS kilik mate election kapedo pon. Rat chari along kangvai asonsi Centre LAMPS along sitame kangvai mate kilik pedo ponlo. Mate bangso a-LAMPS along komat abangphu si keklem kedam kemesenji ma ning kachethe kachingsam abangphu aphan kangvai pedo pon. Kedamtang Therepo niphai 20 arni adap porphai 10 apor along pen Phuloni constituency keparlo Centre ahithi adunghet kedo Centre angkang aphan kapanongpi isi LAMPS do. Bangso a-LAMPS along aningkanvang asonsi kangvai mate election kapedo pon sonsi patumi Centre LAMPS along ta pedo ponsi bangso election asatlang ajo porphai 11 along an Centre LAMPS kilik angthek apang. Bangso election kachepatedun bangphu bangpi kadokave pen bang 20 an do. Lapen Centre LAMPS along vote pilong mate shareholder bang 549 an do. Bangso along pen vote kejok long abangphu bang 462 ansi jokchot. Bang 20 kachepate angbong pen bang 12 ansi kangvai mate kehai pon abangphu amen klang. Lapen bang hini nimarli abang election pathu hepin pen ingvai pon. Lapen SC lapen ST aphan kethikpi anghoi inut aphan ingvai pon. Kadokave pen bangso LAMPS along bang 15 atum aphansi klemdam pon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. কৰি কিছু election process যে আমি গঠন কৰিছোঁ, তাৰে 12 জনে মানে ইলেকশ্যন হৈছে আৰু ST, SC কেণ্ডিডেটৰ একজন আনকণ্টেষ্ট গৈছে, তাৰে দুজন মহিলা মানে উইমেন কেটেগৰীত মানে ইলেকশ্যন হৈছে। আৰু সমবায় সমিতিৰ নিৰ্বাচনত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে 20 জন। ইয়াৰ ভিতৰত 12 জন জিকিছে, আঠজন হাৰি গ'ল। ইমানতে। এনে মহিলা প্ৰাৰ্থী কোনোবা আছিল নেকি? মহিলাটো আনকণ্টেষ্ট। আনকণ্টেষ্ট। মহিলা দুজনী আনকণ্টেষ্ট আৰু SC, ST কোটাত আনকণ্টেষ্ট। এনে total share holder কিমান আছিল বাৰু? Total share holder আছে 549। আৰু টোটেল পল আছে 452। আৰু পাৰ্চেণ্টেজ হৈছে 82.33, 33%।